Baba munsamisha imwije nzabuli bembalinga kumulempe wera ino wenemba munsalukira n'abandi mwapa n'obwalo olw'okuba nsomesa bulungi abandi mwalowooza muti gumalagala enemba zinati yeyiyatyoba era entegeka ya Katonda nze nembe yange ya mulembe nasooka na busomesebwa era nebaza mukase yanze kasosi n'ekidongo lundamuwa obuwangazi butika nsoke neeterezemu nga mwena babawo obukolero mutyame bamama bawe emikeka abo nensibula ebibendobendo bababa munsamisa imwije nze buli lwembalinga ku mulempe werabana bababa ekintumye okufeka mpaire ibanga nga nkirowooza kwino ayiwe n'abatindi kusobya mutanja munkwe mutyawo niseba oli kusobya muku oijo omula muntu wa tabu ekirungi n'ekiri ezira kyatwala bulungi nze yenemba mungayirira mutyo malagala yemba yatutulatula aye bamanga ekintumye okufeka iye kikujamu muwalaga amaze tokwana kukuluya kyomukoba ikema okapanga n'otuka okutuma omwana ajja kwebala okwoyendaide kunze nfuna okuswala aye abago nkamemerera muno gy'okukizula kamuganziza nga mutandise n'ogalikanwa kale kuba mwakafaanani okebere omwana ninzi n'okuba abasangi n'ekindi kyendowooziza ekyabagazi abakulu okwenda etali saidi yaimwe emyaka ogema mwana atotoola mulenzi ow'emyaka 2 omuganza tokyokana kulowooza muku nti obeekeeyo eriyo bato balina okwana bwabo wenoosalawo tomuganza ate nga bw'ayagana muwala weera bayikkirizanya byenzogera ti lugambo nimwe abalenzi baleero mufuuse bwabitega mutandise okugaita obuto n'omukulu bombiriri tokyo bagaita wembuuza kyobanoonya mu kiki mbonoononya olugambo nze bingi byendowooziza tuli kuswala enzo ku luuyi lwa Katonda ate nga byali atutonda yatuwa amagezi osinga kwensolo etiri ku nsi era yatuwa obusobozi ate ebyoku nsi mbifugenga okutuusa lwendiza agayanza n'ensolo ezirimu ensi eno n'ensolo eziriku agati aganene n'ensolo ez'ensi nigano agasita ga mutiranda era yatuwa obusobozi tuzaale tubuna ensi okutuuka etuuka banange tikuwe mulayiwanga aye ebigambo byendiko tuswaza tunatwena duzi nalimva yenkolera atindagana n'abantu bali awo mu kafubo nga zena banganirizanga bampa n'ekitama wakikolo ky'omugaire akafubo ke twabamu tikali kamuyolero titwagala na musanvu kabamu mama w'omugala n'omulenzi bamweta beebo n'omukyala we yena ni baba w'omulenzi yabaawo titwalwa ensonga nga zanzula eri abaliwo omugala tafuna nayibawe ati nfuna n'omwami okugwana mama nzaala ekintumye okunyiga n'enkoba oyo buli lwaire obwire atuukira omuli mama oyo bujangaida wano emyaka alimala mwena miramba eyaida taziranda atuuse n'okuzaala omwana iyo omuntu yajja ku buko n'ekindi kyenkakalisako ng'ayendabaza omwana ofaanana n'abanga engulikwa era mwena nsaamu mubuuzeeko obanga kubaira tuzaala abaana abafaanani engulikwa awo tunalwawo tingolokoka ati mbuuza maama w'omugala nti olini kyotangazaamu omukazi yasooka kwesisasisate bino ebituuse timuzango bana ibawo omwana namubonayira ninze nasooka n'omukwana n'akaakala kinatumbanga kajeeyo kayikansuuza paka ye batuuse n'okufumbiranwa nga zena nafuna okuniika ino era olwale mu bufumbeeka n'okwiddayo ebaza endyame kuba yaliwo era tekulimba basebu kuva embiri lyanaalemu ejja kusiba avwewo
oti ndikulira tinalinda lweko banukuwona tyokuzimba najanga nkirogoota nti ebitabo kunsibyawako abo byandise bwawundi era bulikembabuzaku ku bantu awo 38 eyakozesa obunomi nze kulwange nkirowooza nti tunaze emyoyo kubanga omulokozi ali kwita twenenekeza omutonzi kalinkuzitandi amutugobe kutufuna emirembe ku nsi nifu abembi twasaba kibumba tongere entayimu kwembeera nga tusomesa abali ku nsi ni Maria mama wa Yesu ndikusaba olwembe lutuuke eyo mwikulu awali Yesu niwe Yozefu omukuumi lwaki olingirira ensi yo ng'eri kukwaba n'otagifwaku gabudyeri omuyambi yitira okungumuka ojja okobere baba ebigambo oti ensi eri kuwaba